Мифтахетдин Акмулла. Башкорттарым, укуу керек. Башкорттарым, укуу керек, укуу керек. Арабызда надандар күп, укуу керек. Аңгыра аюудан Уралдагы курыккандай. Эй, тугандар, наданлыктан куркуу керек. Илтифат ит. Укудалыр шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һыуда йөҙөр. Юктыр унда әүлиялык, карамәттәр. Укыганга был дөньяла жәләл булыр. Харам тигән күп шәйдәр хәләл булыр. Ырыҙ, дәүләт шишмәһен ассам тиһәң, ғилем һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып, һан ун булмай. Сәғәтте алға илтеп, төн көн булмай. Белемлелек арыҫландан көслө батыр. Шуға атланмай, һинең төшөң һис өн булмай.